Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no nyob rau ntawm Nyab Laj teb na, nyob rau sab Nyab Laj teb, peb lub xeev Lais Tsaus na. Lub sij hawm no ces ntuj tab tom los nag loj kawg nkaus li na, ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab os, hnub no yog ib hnub ntuj los los nag tau nyob hauv tsev rov qab muab kuv lub tsev thaij thaij ib lwm rau peb saib. Txom nyem kawg nkaus, vaj tse khoob lug li no li qub xwb. Xav tias xyoo seb xyoo puas muaj, xyoo puas muaj los tsis muaj na. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na, nej saib nram hav liaj nrad os, dej ci nploom xwb na. Yog tias ntawm no los loj li no ces tej zaum los li 2 xuab moos txog 3 xuab moos xwb ces tus dej nrad yeej nyab cov tiaj hav liaj nram no tag lawm na. Es tsoom niam cov txiv tsoom saib cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus sawv daws na. Nej cov niam cov txiv cov nkauj cov muam, nej caum caum kuv Zoov Muas Xyooj channel na yom, ces lub ntawd ces poob nyiaj yuav los xwb ces lub ntawd tsis muaj neeg caum pes tsawg na yom, ces kuv tsis thaij lub ntawd lawm. Es nej rov qab los tig los leej twg los pom qhov zaj video no no ces nej ho los caum kuv dua na, los caum kuv nyob rau ntawm Hmoob Meos TV no, Hmoob Meos TV no thiaj yog kuv na. Sau ntawv Nyab Laj tias Hmoob Meos TV no na. Hmoob Meos TV no ne yom, TV no ces rau qhov tias peb cov Hmoob nyob sab Nyab Laj no ces lawv hu Hmoob Miv xwb no na yom, ces lawv tsis hu Hmoob no, lawv hu Hmoob Miv xwb na, ces kuv muab tis npe li ntawd os. Es kuv rov qab ua tus tshooj no ces nej ho los caum caum na. Yav tas los ces tso tso nyuj sib nraus twm sib nraus xwb na, tiam sis mas tso twm sib nraus thiab ces qheb yuav nyiaj ces lawv tsis pub qheb na yom, lawv tsis pub qheb ces tsuas tso coj los saib ua kev lom zem ua si xwb. Yog koj yuav ua lwm yam thiab qheb lwm yam ces lawv thiaj tso saib xwb na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntuj los nag loj kawg nkaus li, nyob rau sab tim nej puas los, peb los nag loj tshaj plaws na. Los nag loj tiag tiag li os kuv cov phooj ywg na. No ces los nag tiag tiag li, raws li qhov nej pom no na. Li no xwb ces nej yeej paub tias los loj npaum cas na. Thiab dej tom no na yom, kwj ha dej tsaws npoo xwb na. Thaij li no xwb os ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Nej leej twg pom lawm no pab txhawb nqa thiab pab caum pab tiv tas like rau kuv na. Coj peb los sib ntsib li no xwb os. Ib tsam seb zoo li cas no ces mam rov qab thaij thaij nej saib na. Bye bye os.